Yes, hello, mga inay, maupay nga kulop ha iyo ngatanan. Adi na liwat hi Inay Ami, an iyo ubos nga sangkay. Nakada ak hin ha Primark kay tipalit ak dida hit ak suki hin gata hin lubi kay may-ada nagpabiko ha akon, nga akon sangkay nga nagba-birthday. Yes, happy birthday, belated happy birthday, Madam V. And before ak hit nahingada an pagpalit han hatok han lubi, syempre, inagi la anay ak han ak irisnakan kon hinganganhi ak hin hit pagpalit hit garamiton ko hit biko. Tulo ako natin. Street food, ng Catbalogan, calamares. Masarap. Amo ini dinhi it ak paralitan hit street food dida ha may City Plus. The best, mainit pa. Duwa nga kwek. Pwede pa kaunon eh. Pipino. Tulo nga kwek. Duwa nga calamari. 120, 130, 130. An sawsawan nga maharang. Oops, ayaw la kita pag-ura-ura kay sayang kon diri nauubos. Ay, kikay. Nahuwad lugod. Oops. Ano niya? Quick, quick. Street food na quick, quick. Street food na quick, quick. Usa ka bug-os nga bulay. Pwede sabaw. Rap. An nagdadara han iya kamarasa, an iya talaga sawsawan, as in promise. It bunay, aada na it rasa it bunay, mabunay-bunay. Pero mga sugad niya mga pagkaon, it nagdadara sawsawan. Kon diri marasa it im sawsawan, diri ka babalikan. Di ba? Yes, mga inay, an akin ngay-an dinhi videographer, an hi ate nga tindera nga naging follower ko pa hiya, o, di ba? Ang saya! Tapos ka nga videographer. Marasa talaga. Babalik-balikan. May-ada didi calamares, usahay may-ada ini hira isaw, ano? Isaw, tapos, ano pa ta lasa? Pasayan? Tama na. Sarap. Karawon tayo. Medyo naawod na ak dida kan ate kay may-ada mga mamaralit, syempre, awtidwa la ira an iya tagaluto. Ini nga pala ngay-an mga kasangkayan nga nagbabalidya hin calamares or street food. Located ini ha may Plastic Plus or City Plus, basta dida tabok hit RVR. Permi ak hiya nagbibinalik-balik ak kay tungod talaga nga marasa it ira sawsawan, marasa it ira kaluto ngan malinis gihap it ira pagluto. An ira ngay-an mga price it ira street food, calamares is 6 pesos each and an kwek-kwek is 20 pesos usa ka bug-os nga bunay. Syempre, kay uminom, kumaon kita hin calamares, kumaon kita hin kwek-kwek, padisan ta hin gulaman. Karasa kahagkot. Lasang black gulaman. Alangan man kuno maglasa nga cucumber. An ira naman juice, an price is 10 pesos per glass. Okay na. Solve an snack han usa ka kulupay ni Inay Ami. And that's all for my video, mga inay. If you like my video, please comment, like, and share. Thank you, ate, han pag-follow. Nabusog gihap. Pwede na yana magbaktas, diri na malinot. Di, kikitaon ko na la. Ano, ito na kuan. Kuan.